Halo Mas Bro, jumpa lagi dengan channel saya Bro ya. Kali ini saya masih berada di Agung Mulia Mas Bro, Juwana Pati, Jawa Tengah. Ini angin sangat kencang Mas Bro, ombaknya juga agak tinggi nih. Ini saya mancing di lubangan ini agar nggak kena arus dan angin yang sangat kencang Mas Bro. Simak ya Mas Bro keseruannya, jangan lupa like, komen, dan subscribe Mas Bro. Ini rangkaian saya Mas Bro, cara masang umpannya. Ini aja Mas Bro, lalu kita masukkan.